Halo, selamat siang teman-teman semua. Kali ini kita mau coba untuk riset PCX 2018 dengan metode ini, tambah jalur untuk rumah rollernya, tambah jalurnya. Terus untuk makokan sekundernya, kampas gandanya, kita juga dibor bro. Soalnya penyakit PCX 2018 rata-rata itu angkatannya itu gredek atau kasar. Jadi kita minimalisir dengan pengeboran. Untuk niatnya sih buat pembuangan debu-debu bro, jadi debu nggak nyangkut di dalam mangkokan. Untuk hasil akhir kita coba, untuk pertama kita pakai roller bawaan semua bro, 16,9 gram kalau nggak salah. Terus kita ganti yang kedua pakai 10 gram, gimana responnya bro untuk spek roller standar sama 10 gram milik Kawahara, juga dengan posisi mangkokan udah dibor sama tanpa, sama rumah roller udah ditambahi jalurnya bro, walaupun manual tag bro. Oke bro, kita lihat aja hasilnya. Thank you. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too.
pendapatnya mas? 0 ke 100 cepat, cuma ada kendala, ada suara kasar sedikit. Angkatannya kan? Iya, betul. Berarti kan kerengen. Ya dioplos aja mas. Bongkar lagi bro. Jadi kesimpulannya untuk roller bawaan terasa berat bro, masih terasa berat, cuman atasan lebih panjang. Jadi kita ganti untuk 10 gram semua, hasilnya cepat banget naik, cuman atasannya kurang gimana bro, kurang berisi lah. Hanya kita finishing pakai 10 gram 3 yang bawaan pabrik 3 bro. Rasanya pas lah, gak kasar tapi masih panjang dan berisi. Gitu bro untuk finishingnya, ketemunya di 10 gram sama 3 10 gram, 3 standar bawaan bro. Oke, thank you bro. To get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. Jangan lupa pause. Gimana guys? Ini untuk 0-60 cepet banget bro. Cuma nanti sampai 100 ada berat, cuma angkatan masih nyaman, tidak kemerata. Bagus lah, pas.